Venimos con la sabiduría de la tierra. El agua nos une y mezcla. Tenemos el fuego de la vida. Somos el barro que la comunidad da forma. Nos expandimos en el aire por la radio. Barro fónico, suena como Areguá. Medio de comunicación comunitario colaborativo. Iniciativa de la Bioescuela Popular El Cántaro, apoya a la Secretaría Nacional de Cultura. Buenas, Baixapá. Un saludo desde Barrofónico en la ciudad de Areguá, Paraguay. Soy Alelí y estoy aquí con José Caballero. Buenas, ¿cómo están? Estamos acá en Barrofónico, este nuevo medio de comunicación colaborativo, emitiendo desde la Bioescuela Popular del Cántaro. En este primer capítulo iniciamos una serie de microrrelatos que contienen historias de artesanos y artesanas de Areguá y que también lo puedes encontrar en el libro Patrimonitos, Los Caminos del Barro. ¿Qué les parece si a continuación disfrutamos de dos historias? En la comunidad hay historias de alfareros y alfareras que se escuchan y te atraviesan. Alcancías de chanchitos que acumulan esperanzas. Visitas de colibríes que susurran recuerdos de antepasados. Macetas para plantas que renuevan espacios infinitos. Barrofónico presenta Sonidos del Barro. Microrrelatos realizados a partir de entrevistas a artesanos y artesanas para el libro Patrimonitos, con textos escritos por Noelia Butice. En la loma de Areguá, en una casa antigua del color de la tierra, viven doña Nena y su familia. Desde hace 40 años se dedican a crear planteras con elegantísimos esgrafiados. Ña Nena tiene un secreto. En cada una pone una esperanza. ¿Será por eso que en sus macetas las plantas crecen más bonitas? Ña Nena Páez, esgrafiado y engobe. Barrofónico, suena como Areguá. Otro plato mágico. Hay un taller de cerámica en Areguá donde el niño Jesús nace todos los días del año, como si la Navidad fuera el patio de una casa circular, donde el tiempo se ovilla sobre sí mismo. Ñanita y Don Beta, que se dedican a la alfarería desde hace más de 40 años, se despiertan antes que el sol para fabricar a molde pesebres de todos los colores y tamaños. Su taller está en el barrio San Roque y dicen que para encontrarlo hay que caminar mirando hacia arriba, siguiendo el lucero, por supuesto. Ñanita, Salustiana Torres y Don Bene Isacio Rejano. Llegamos al final de estas historias. ¿Qué les pareció? ¿Cuánta creatividad tenemos en Areguá? Gracias por escucharnos. Esperemos que estén prendidos a la programación de Barrofónico y lo compartan en sus redes sociales. Vamos a estar con muchas sorpresas. Hasta el próximo podcast.